9:1-7. Imlo kuchopu pesü ino Ampeu lau shikimthi tsüni. Ino ou akümza pu kümlaqo kümtsü kihi kitheni. Niye olau alovi eno alokikhi shini. O shishe akiqheu ino oje sheqheghi alepheni. Ampeu, ou iqhemokeu kikimiye kupukhuno akeu vecheo, niye oki lo ilolu nani. Osükümsa lono ino okimthe chineki küdau pishiqho nani. Xakulu ye Ampeu ke, ou kükümgha ye ou timiqo shou apelo. Xakulu ye Ampeu ke, ou kükümgha ye ou timiqo shou apelo. Ino ou akümza kümlaqo kümtsü kihi kitheni. Isina küpülüm khejele kuhilo gha ingina. Sunday atsüsü kuho kilo aje lakhi tsüno ningu kuho acheni. Ikemu küpülüm lakhi ghenguno ye Alhou ni kithela, ni ilkimpiu ni kile kithe keu tsala ke. Hile hi Alhou chinekile gha keu lo, akighini atughuni no shulu shakeu, eno hukthikeu no tsükhan shakeu ye. Ampeu oshikimthi. Ino ou akümza pu kümla ikhila no shisükeu kihi kithe juni. Timi lakhi no ghono pamlo lo shikimthi keu kahava kena, pa ye Alhou kimenki ono kushoktsü pu shive cheni. O kükümsü omlo, ingratitude. Ampeu, tishi aghi venje kemu no ishi ighenguno kümgha tsükepikeu Alhou lau sauni. Tipau lono reflective mode. Ampeu ni hile ani. Ni hi ke. Ni khu keno ni tho shihi okizle gha ani ke. Nono ikhilu tsülo. Kuana shikithe kepu shi aghi ni shikithe tsülo. Eno ipulo azu oghenguno agha kikhi shi oghenguno khulu pelo. Ophuilo gha keu ado shi tsükelo. Otsa chilukeu lo ikümgha tsülo. Ningu aqo shi gha kighi shiluni. Ampeu Jisü oshikimthi. Sunday nakhe ophuilo gha keu hi ado shi tsükelo. Nono akümza pu kümla ni ghenguno shi tsükeu tsala ke Ampeu Jisü. Hapta kupuju, nino kümsü pula keu kighi lono ni pulo mlai thalu pe. Eno agha kikhi shighi Ampeu Jisü hapta kupuju mla thalu pe no. Tugha khani lo ophui ghulu pe ke. Shikimthi keu pesü no okizlo sügha ani. Akhi hi atutu highi nono puna tsüke. Ampeu oshikimthi na. Ophui gha keu pa ado shi tsükelo, kemu Ampeu Jisü, nono ni pasi thanke. Ni küxü hipau pesü olo he, ni Ampeu Jisü. Ni hi ke, Ampeu Jisü. Kuana kili kepu shi aghi ni kili tsülo. Kuana shikithe kepu shi aghi ni shikithe tsülo. Ni azu hau insha ni. No akushu o sükshu kholo kha kemi küxü ye alokuno ke. Ampeu. Omla ni loghova ke, ni kükümsü ni mlo shikimthe khokimthe tsüna. Ni mlo o cross lo jupkulu pelo, o lau jupkulu pelo, otsa chilukeu lo Ampeu nono ni pütsa tsülo. Ni kükümsü hipau o gholau no ni shika eno ni sasü ani. Aküpüla kemi kümtsü o lo sügha ani. O pulo lono Ampeu ningu kükha no kuposho no ajajo otsülu penke, Jisü jelo no ni kho ani. Amen. New Reverend Tohovi shikimthi, alokivi shi kile thivatsa. Alokivi shi New Reverend, eno New Reverend Tohovi shi, eno Madam Vilika, alokivi shi okjo sasü lo ani. Eno kuchou yesü lakhi pisüni Chronicles 16, yekikithiu atughu 16, 24, 25. Shiyaqo gholo pa jekipi shuphetsülo. Ashayaqo gholo pa kümlaqo shuphetsülo. Kughengu Ampeu ye kije eno shishe shekhe küzü eno Alhou kümtsü nguno akiqheu shi sümsa kepoi. Isina ninguno aküpüghü akimchi shi kuholo akeu ye WSBAK Mission Sunday eno ino Hukato Sümi akeu akümla, akeu kümla lo chukhe puku akeu küpüghü kuholo ani. Alokivi shi akukuhou kümtsü sasü lo ani, ningu akighini shighi aküpüghü lo pekithiwo keu shini. Hukthile ningu kükha no pheni ali akikhi akhe no 21. 121, shikimthi ningu alapthugoni. hi. Ti ado kivi pesü no tipau no asho süqo tsülu ani. Akhulagho khami kithau. Akhulagho kini shisünike pu Reverend Pastor Tovi Kisivi Kachula ani. Ningu akighini akümla gho kighini gholo no amqo kini shi pekhabzü inkilve kepu shini. Akimchi kümla gho akighini lo jughi akümla gho sütsa keu püsüsüni. Akithu L Victor Watsa jelono abulem qono akümla gho qhetoni shighibdi alhumla tsani. Ampe 95 tolkeu jelono akümla gho sütsani. Lhoixü Yeptho, ika qhetoni lakhi. Njepshiu Ilto Kiba, Külakpu shilkeu lo akümla gho General, Youth, Women ishi sütsani, Children khabana. Itoikeu lo Children's masani. Aküsü lono shipivisikeu ghenguno akümla gho alhou tsani Ato Aye High School Colony. Scooty khulkeu jelono akümla gho sütsani. Yeghi kulu truck khulkeu jelono shikimthi kümla gho alhumla tsani NL07 AA 1652. Akimthe Külakpu shilkeu jelono akümla gho sütsani ino inoli Vikupu Kejimo. Hipau gholo nithe ningu kükhabzü na itaghi ishi akimchi shi WSBK tsala shi keu lo ningu WSBK vecheono akighini lakju tsüpa keu tipau pesü ningu inkhu shini akighini kimchi kutomo ani. Ikeu ningu amqo kiqilana hi ro kiqilana ningu kijeve püzü chishena akighini kimchi tsüpa keu kijeve püchena kümtsü aqo shi inkhu püzü ashekala igholo no inkütkha kepu shini. Hikdau, he daha acheko kudau no ti hilo ne ti hothu püzü ti hino row 1 shini ike ti hila akiqo no WSBK missionary eno pana Kibolemqo ghenguno, WSBK lo missionary qo ghenguno, eno panongu Kibolemqo ghenguno ti, hi atughumqo no, nongu no akighini kimchi tipau ghono inkhu sükep shini. Hi amtau, hi akiniu jolo akiqo no, Arunachal eno Assam lo Alhou tsa kivi vekphankeu lo lakha shakeu ghenguno inkhuni. Hi deacon mqo no ngwakeu hi aro aküthü lo akeqono WSBK staff, mission board members qo ghenguno inkutsüni. Ipi ashakhau lo akeqo ghenguno khashi 2020 pelo WSBK mission küpüghü akeqo ghenguno inkutsü kepu shini. Iko kungu ngwakeu eno hi ningu stage lo ngwakeqono WSBK lo sponsor shi akemi, partnership lo kutlo shi akemi, amqo hipaqo ghenguno tishi inkutsü kepu shini. Ningu kümtsü aqo shi akighini chipüzü ashekha lo igholo nikishakhani ningu akishini lo. Hallelujah. Aküxüpu, ajekipi, akushulho. Shekhe shikimtikeu, agikeu sükümsa, aküxüpesü Ampeu otsani. Atsala hipau lo Ampeu ni WSBK kukuhou. Akheno lhotsüni tache. Kümtsü no atsala hipau lo okümla ki kakhsü lono. Ishi pu akeu tugha khani. Tsala shipüzü kuha akeu lo. Ampeu akivi Jisü. Kulalo akukuhou lo küpülümi kije hino. WSBK pukeu phalo. Sponsorship tsani. Partnership lo kuloshi khangeno. Ampeu akivi Jisü. Ningu no panongu kümtsü küxüpesü olo süghani. Timiye, okikimiye alolo pighil vekemi no, okümla mla cheni. Timiye, okikimiye alolo nipani shi pighil vekemi no, Ampeu itaghi. Tsükeu yethi, jekeu yethi, kuphuke yethi, mlake yethi cheni, Ampeu akivi Jisü. Akibo lütsü kije hino. Pukeu phalo, sponsorship tsangeno, Ampeu nono kümtsü khüla kümbatsü. Partnership, alaghi jeli kütü talono, kule jepsü mla kemi, Ampeu nono kümtsü kümbatsü penike okhunjani. Tingna lono isnana kha nikuhami. Okümla kilo, Ampeu hipau no, akümla ghoshi. Okümla kilo Jisü gha keu olono, Ampeu akivi Jisü. Akümla gho jeli pesü, Ampeu otsani. Chighi lo lakhi. Takha tini picha pighi lhokhu. Ampeu nono kümbatsü keu jeli. Pupa keu pha ghenguno. Tingna lono. Kitimi ghenguno. Akümla gho pesü otsani. Ampeu no kitimi ghungu alokuna lo khesipengya khunjani. Akibo shulkeu ghenguno, yeghi kulo khulkeu ghenguno, Ampeu no küsükini aveksa lono, shipiviskeu ghenguno, Alhou, shikimti kümla gho jeli pesü okizla sültsanke. Alhou no kime kütü tsüno, akümla gho hipaqo kütsü nono ikhil tsüpüzü. Ampeu Alhou, o sükhra ivhepu shena, o kükümgha ivhepu shena, shekipiva ivhepu shena itaghi. Ampeu akivi Jisü akümla gho jeli pesü osüvekeu lo, Ampeu no kümbatsü penike okhunjani. Lütlake kino, Ampeu akivi Jisü, keu pesü omlani pi kümsülpu isna akümla gho boholo pekhüsüva kino. Alhou no akümla gho hipaqo kümtsü ikhil tsü. Akümla gho osüvekeu kümtsü khüla kümbatsü shipeni, Jisü akivi jeli no apuli khuani. Amen. Reverend Shikimthi. Ningu ithehi alokivishi church choir vecheo no akimchile chiluveni. Hallelujah, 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 hallelujah. Trust in the Lord. The Lord is the hope of every nation. Hallelujah. Oh, I will rejoice, I will rejoice. Hallelujah. The Lord is the light of all creation. Hallelujah. Oh, I will rejoice, I will rejoice. Hallelujah. With every work I praise his name. With every word I shout his name. With every song I will proclaim. I will rejoice in the Lord. I will rejoice in the Lord. I will rejoice. I will rejoice. The Lord God is faithful, his word is my sight. My heart always grateful rejoices in his light. His power, Power, and majesty, majesty, his wisdom, wisdom, and mystery, mystery, are greater and higher, deeper and wider, reaching from the earth to heaven's shore. Reaching from the earth to heaven's shore. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. The Lord is my light and my salvation. Hallelujah. Oh, I will rejoice, I will rejoice. Hallelujah. The Lord is my rock, my strong foundation. Hallelujah. Oh, I will rejoice, I will rejoice. Hallelujah. Hallelujah. With every breath I sing his praise. With all my heart I seek his ways. I will rejoice for all my days. I will rejoice in the Lord. I will rejoice in the Lord. I will rejoice in the Lord, hallelujah. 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 I will rejoice, hallelujah. Church Choir shikimthi alokipu shi ningu kümgha tsükeu ghenguno, Let God Take the Glory. Ithe ado kivi pesü no ili vilika ado tsüluni shiani. Liye WSBQ Nightingale epi pa kua cheni. Ighono Alhou no agho kivi tsükeu. Ithe alephe no Alhou je pipitsü eno ningu kümtsü küma tsükeu shipeni. Kümtsülo Alhou she. Lovi WSBAK Mission Sunday. Atsala hipau lo WSBAK Mission Sunday küpüghü kuholo akeu lo ino mission lela kipheni shiani. Aleu title hipau ye Great Work. Mission kümla hipau ye akümla kije ke. Hipau ye, it is a part of God's grand design. Ipi keu le pheni shiani. Kümtsü akighini lono ali puini tsülo. that's been prepared for you long before the world was made. You have the strength you need to cross the stormy seas that you will find along the way. He is your refuge from the storm, and you will never be alone. This is a great work that we've been given. This is a part of His grand design. So don't be weary, He will be with you, and He will lead you through the day. In this great work, this great work, this is a great work. If you give Him your heart, He'll show you who you are and all His hopes and dreams for you. And when you follow Him, the great work will begin and perfect love will win. This is a great work that we've been given. This is a part of His grand design. So don't be weary, He will be with you, and He will lead you through the day. In this great work, this great work, this is a great work. This is His work and glory, and He wants you by His side so He can help you find your place. In this great work that we've been given, this is a part of His grand design. So don't be weary, He will be with you, and He will lead you through the day. In this great work, this great work, this is a great work. In this great work, this great work, this is a great work. Alhou shi. Livilika, thank you so much. Alhoplo kümgha tsüpeni. Isina ningu akimchi küpü kini pekhana kuholo ani. Atughu no Pastor Hukato Simi akhiu kümla lo chuqhep kukyu kirindo pethanani. Paul no pikeu no ina kha keu ye Alhou ala, ina thiva ye u ala pike. Ningu kümsü no Pastor Hukato sasü no ampe khiji hi pasasü hi ningu kha pe pa keu lo. Pasasü collection ighi keu lo, ighono Alhou kimiye püzü no, pau akchupu pesü Alhou kimiye chekemi timi lakhi ke. Ikeu ighono Alhou shikimthi, aküpüghü pekthi wochekeu lo Alhou plo kümgha tsüpeni, akighindo pethalu keu lo. Shela shighi, ningu WSBK Mission Sunday kuholo ani. Aküpüghü kehu WSBK Mission Sunday pange thuno, mission küpüghü ye Alhou no küpüghü ke. Akughushu kümla ali kipheu no ithe phevatsa, great work, part of His great design. Akughushu kümla Alhou no mla pepa keu pa ghola hi lono cheni, ningu keu to mgha kea tipau küpüghü lo chosü lakhi kukhou lakhi shu lakhi ye. Alhou pulo ni sakchu shi tsüpeni. Ale phethumo no ake dolo nongu kishi kümsü kela mtha, kemu ighenguno ye one observation. Music no start shimo no khelo hake toi, Alhou ghi kishi ningu khelo hangila mtha ke choi. Ikehu, ningu ye music tipau ye, ningu ye workout shiaye. Ikemu, we want to play the music very loud and clear. La, Alhou ghenguno asa keu tipau, agha kishi afkoi ighono, Alhou kümla hutha keu tipau shiwuni shiani ke, Alhou pulo nikho kümgha tsüpeni, ado kivi pesü no, New Reverend Tovishe Simi, Secretary, Department of Missions and Evangelism tsüluani, eno New Reverend Shikimthi Ogholau no kishikhave tsüpeni ke okhinchuluani. Alhou she. Sükümsa eno akikiu akivi pesü Nimpeu Alhou tsüpaghi ani. Pau küpüküno, pau kikimiye tipau vecheono, shighi küpülümi kivimi hijehi Jisü igheno. Tugha khani, aye khano Ampeu Alhou mla keu süche dolo. Cheghi püzü pahuthu pamlal kipu thukhodo ipu pesü ningu küma tsüke. Hiye küküma süche doi. Tighono nono cheghi akit pulo Ampeu Alhou no omlolo kighini, okükümsü, kiu xapüsü iloghi ngena tipulo, pamlo kikhi atsüghi okümgha tsüpeni. Reverend Doctor Photo, eno pagholo ningu mla kha kimka, tsüzü khushi, ni WSBAK hiyam lono, agigi petha pesü, hilehi küpülümi kivimi kümtsü tsüluani. Eno giuma sakeu, itehi ningu gholo kahai kimu, niu sakpe kiviu, Reverend Rochil, eno itaghi pagholo, hili sakpe kivimi kije angena, achinemi, kümtsü gihu ikhiluani, eno giuma sakeu, isina ningu alaküpe akeu, Inoli Twinkle, agi pesü tsüani. Küpülümi kivimi kichiti kije ighi angela kümtsü eno giuma sakeu petha pesü nungu kümtsü lau tsüluani. Tipau lono ghono toshe akiqheu akije pesü New Pastor Kato Simi tsüani. Aqo hono aküzüpke ipi küpütsa lupüzü. Puku pikena aküküpütsa shirikela ya aküzüpke achipike ipi pekthil kivecheono. Itaghi WSBAK lo kaku yesena, aki yesüpüzü chena. WSBAK no, hiyam no, pukuju pikiju, cheju püzü aküzüpke, ipi pikhi phelu ye. Hiye ghono mugha keu ke atsala hipulo, pastor kümla lo itaghi chukhepko agit pulo, Alhou no pamlo kikhi osho apene, toshekulo ghi pesü New Pastor Kato tsüani, eno ita tipaqolo hili mla kha kimi, pastor mi, achinemi, eno küpülümi kivimi, nikukuholo sakpe kivimi, küpülümi kümtsü lau toshe pesü tsüani. Nongu gholo mla kha ageno, nongu sasü ngo ageno, nongu saphe age dolono, asüche do hipu küküma asüche do shilukit piye, pa luthughi mgha, pa bo mgha, eno itaghi küpülümi kümtsü mgha ke. Alhou no pamlo kikhi atsüpeni. Veke toi sina ye, WSBAK Mission Sunday shiani. Aye khana puki kümla tipau meka mekisho. Eno ningu kiu lono tipau lo chosüno kütüna püzü mla lo angena. Nilki ni chejughi, ni kuko chejughi, ni kaho chejughi. Eno pishipu ningu no mla ki tipau kiu khemla no mla süsü wo mai sagena tipau küpütsa ki süche dolo. Ningu ghi o kümqo pesü ngo anke. Nie. Alhou tsa ikhone kelo no, eno hulai la shighi, ino aja lono mu akütsü shipüzü ngo achengihu, kishimla lo angena tipaqo küsaje kilin shiani kimu. Aküpüghü kini kütüna pesü ngo angihu, atüghü shi süksü kighini, peithal vesüne. Ishina aktheshi sisa mo, ipüzü tosülo no mla sisoghi kit pulo, akümla küpka lakhi chukhepko ange. Ike Alhou kümla ye chukhepku chukhepkhi ipi pichemoi. Akijeu akitlo kahai, kunga yekpe lakhi, Kristo ye lakhi, akukuho ye lakhi ke, alakhi ye lakhi ke. Ikemu akümla lakhi na lakhi lo chukhepku angihu, tighono akami püzü no mla süsü ighive kihu, hili hi shoksholit paqo shimo nani, akighini kibetsü nangihu, kusheno kela ipi kümsüpeni shi amoe. Ikemu Ampeu Alhou küküma ngo agha pashu inbetskela küma keu shilupinke ina niu sakpe kiviu niu pastor katopela zi peghepinke oksani. Piveke toi kola shakhirogo peithani shamo, qe ningu akighini dolki peithavene. Kuchou sü no shipe, Ephesian ake 2 ajo 10 la. Ningu ye Alhou ghenguno mla kükha chekeqo ke. Eno Kristo Jisü gholono akümla kivi shipeni ye pano. Ningu lhokhi ke. Ningu pela tipaqo shilpeni ye Alhou no püzü no kutope qhiva ke. Ishipi. Ephesian ake 2 ajo 10 lono yepani. Akhipu ye awola kütüta category kütüta ke. Alhou no timi küxü pu lhopa ke pu ye awola kütüta no lhopa ani. Kütüta saje ani, awa ani, awa hila pakta keu no Alhou no, awola hila pakta keu no ningu peitha chingi hu. Ni sakpe kiviu pela, achinemi shipüzü, akhache kighelo püthoghono, akimthetsa, kungu ye kipetsa, tipau pesü, pipe nyoguno, ikhi, shikümto, shikthe, shika, saki, kimiye, ishi penke Alhou no angu agha pesü patsü pesü panukshe panke. Ekehu isinaghi, mghana, mana küzüp shiaghi püzü, akümla lakhi na lakhi la chikop ko agit pulo, Alhou kükümgha pashu apeni, Ampeu Alhou no o kümgha tsüpeni, nono mla süsü hughi vekit pulo, ayeghi lo mike, ashila kha apike, timiye kupu kulu kumoe. Ikemu kiu mla süsü hughi vekit pulo, nono pukapsa vekilo Alhou no ithulu vai, küpülüm no ithulu vai, akuko no ithulu vai, ekehu aküzüp shiaghi ke, okshel vekit pulo itaghi, aküzüp shikhlo, abighi lo itaghi bema khola ke akthe bel vekit pulo anguale khlo, shipni lo nasa, nyepini lo nasa, pukapini lo nasa, tighono pimi monge ghono pukapsa lo, ikemu, kiu na chipiu kela tipau lo pukapsa azu hao, ena küpülüm kivimi, beri kije hi okholo ngo anangena, aghungu lono, panongu tsa kholo jena, mütsümishei tsakhi lono, Alhou tsa pesü shikümtono, ikhi kümtono, aküpülü no sasü tsüpenge ghono, aqo züqhoshi oshou hipu pipkutsani eno shikumtani. Nono Ampeu Alhou kizüla ishi pishqo eno khokhini tsüpeni shiani. Eno tipaqo niu hili church staff qo pelo shikimthi azui peghipüzü shipa bo tapesü ngo tsüpeni shiani. Church staff qo. Shikimthi. Azui peghipüzü pa bo tapesü ngo tsüpeni. Miss Noipe. Alhou küpükini, niu sakpeu showa pinge, aqo no anguagha pesü itsiketoi, hiyamna ipichebetsiketoi, ina atsala hipulono, apujeku, anujeku, ena aghungu kimthejeku püzü, niu sakpeu hukato sümi, pa pesü itaghi, akümla kithela pastor kümla la chukepku keu nguagha shipheve tsüani, Alhou no kümo atsüpeni, küpülüm kimiqo ningu kümtsü pütü tanüpütüghoni. Ikhana akighini shitsü, niu sakpemiqo no, pasho au bepüzü chena akighini shitsü na igholo amen shine ningu kümtsü akighini shinolo, Alhou she, Alhou she. Küpükini na chetoi ke Alhou Ampeu shikimthi ani. Atsütsa ighi kümtsü shou Ampeu ye no ke. Nino shikimthi ani. Atsala hipu ye nono kümgha pesü ni tsike. Tügha khani, ayi khana, ohutu, omla ke dukthukhudo hipulo. Ningu pela, ou kikime kholono ishik sholpeke ushikimthi. Ushikimthi. Alhou, ili hi Ampeu. Küpülümi kivimi kijena, ni sakpe ghono inkhuva tsakena, ena inkhu tsakena. Kümtsü namlo ki kishi, ono qheuya küzüke ipi, hili hi shiphe tsanke. Noye, ni keghini pu chiltsülo, ikhiltsülo. Ono qheu hukato, Nono pa pelo ojuküvü kümla ghono pütogho penike nono pa nungsheke. Nono pa kuluke. Atsala hipau lo ghi itaghi Ampeu Alhou. Pano ojo no pütogho nike ipi pipüzü Ampeu Jisü. Okizülo khokhene pesü nguani. Akukuhou no, aqaho no, pa shopul bepüzü pükhu bena. Hughive kitipulo, mla kitipulo, no mla unik ta kitipulo Ampeu. Noye pa phevetsü kevilo, ikemu Ampeu Jisü. Noye pa shikümto tsülo. Aghungu lo lokütsü pesü, tsükhi nguagha pesü, au timiqo khakhel penike, nono pa küpütsü penike avilo khunjuani. O Alhou, noye kiu toi alo kea, noye kiu toi chiqhipulu kea, noye o timiqo phaven shimoi, noye o timiqo pheven shimoi, tighenguno Ampeu Alhou, nono tsala kipetsü, o timiqo lau omlo kikhi achekeu, eno itaghi Ampeu, khamlana akeqo lau Ampeu Jisü, panongu shou omlo küsa achekeu tipau lo Ampeu, ono qheu pela, kükümgha, ini pe penike ghono, eno khakulu tsa pesü, pi pe penike ghono nono pa kisheke, Ampeu o shikebe thiani atsala hipau lo ghi. Nino Ampeu küpülümi kivimi hile akimi kümtsü akükümsü lakhi shipüzü, onu oqheu pesü, okizülo khani. Alhou no pa phevetsü kevi, pa shi pa ung khükümtsü nono ithiani. Pano khighi keu khonek ta ye kümtsü nono kihi pesü nguani nono ithiani Apu Alhou. O shikimthe no kile mu. Pa pelo Ampeu Alhou kiti. Pano mla kitipulo azü kütütü mla ye pekevilo. Ikemu aghungu lono tekho shipüzü tsükhi shina. Mükhamkhi Khi oqel kivi nguagha pesü pa kümgha tsü penkevilo khunjuani. Ami kucho aki khilono oqel pelo Alhou. Hiya shilo kümla kumoi. Aki ghi thialo kütsa ghi keno kumoi Alhou. Ikemu khunono aghungu kimthe nguagha Apu Alhou no tsükilo kivilo kono xapusü. Alolo no kükümgha qoipeghi achengena. Pano kümla püsa je kihu Ampeu. No ikime tsüpüzü. Ono qheu pelo palolo no. Küpükini kikime tipu qoipeghi oqel pelo. Oshikimthe ane. Bemakho akithe pa beghile be ane. Hile aqo lo küpülümi sakpevi. Akükuhou lo küpülümi kümtsüna. Pa shojup küpüzü pa ye shinenke ipi aküpülü bena. Akighini gholono Ampeu, pa kümla chukhenke Ampeu. Tipulo omlo kikhi atsülo. Aqo lo sakpe kivimina kichimina Ampeu Alhou. Pa shojup küpüzü pa ye shinenke na shinma sakepi. Akighini pesü pa sho benke Alhou no tipulo. Kimemi kime tsüpüzü pa phevetsü kevi. Pa kibo phevetsü tsüpekevilo Ampeu Jisü kebo, nono Ampeu, atkhu do kümtsü, apkhu nesü khe kümtsü lono pasasü, cheu tsüpenke ovilo khunjuani. Oshikimthe vai Ampeu Jisü, atkhu de bukuma pesü nitsüke, ono qheu pesü ulo khi, akukuhou hipau küpülümi kivimi, kheje kha chengena, pulu kha chengena, kümtsü pesü ulo kheveghi, kümgha tsüpenke Jisü jalono Apu Alhou vilo khunjin kuani. Amen. She, iqaveni ena, kümtsü sü khushi nongno, pasasau kusesi. Ishi Mission Sunday püzü ina atoshe na sasü chingihu, ina atoshe agit pulo nye, pinshi keu pimai sakeu küpüzü mani. Ikeu ne Bible sa connect la jupuni püzü lakhi kini hulai la shi pesü shikümto kilene. Piveke toi pinge pikhamlai ikemu kitila do. Kami kophere ningu ishi küpütsa shiani. Ikemu tipau züno pithetsa lakhi shi pikhavetsü shiani kitiye. Ni WSBAK Teens Music Camp ipüzü Ghekhuqhi 4 lono 6 kutolo, aküvüto lono Teens Music Camp anani. Ike hipau lo ye itimi ampe kumo püzü ye kala 10, 11, 12. Tipau lo phi akemi, phivekemi, eno phimono ngovekemi shapnamu ye kala 10, 11, 12. Tipaqo no tipau lo sülpeni ono kakhetsü ani. Atsala küthü honik tagit pulo light bearing. Ighono aküzü phimne mgha. Ighono light shi kitila shighi pe ghipüzü china ngotsü penke tipau kusani registration ye. 2026. Hoi taghi kümtsü no Bible eno itimi lekaku ite dolom la phe pa keu tipau pesü ighitsülo ipi hipau pesü pithe ani. Atsala shekhalo ghikhu tsügholo. Ni pasü tohivna abothunna atsa pimi mebzü ni shi pipni awa. Ikja kümtsa missionary shekeu la. Pagholo nigha amilbo tukzüm lavana shipiwe. Zagha shange. Ike tarik tsügholo ye, ashekhau tsala ni concert anani, ibzü tli ghikemi kümtsü no tli part nangke, tighono, itimiqo, khunoqono yekala 10, 11, 12 nangina, aloki vishi kusani, akukuhou no, kimebzü panongu hakutho, panongu hakitetsü, eshina, hektsübzü putsü penke, nonglau hipau pesü pithive tsüani. Ishi, Mission Sunday, WSBAK qholo Mission Sunday. Pukeu hipau pini akeu lo. Ningu khashi, ningu atsa nethi, Apostle mi ake 2, 42 nono 47, tipau lo jupuko no. Pukeu kümla tipau lo kütüna maye sakeu. Kükha püzü mla maye sakeu tipau pesü. Kütsütsü lo ipi akhala tipau pipto pa ani püzü. Achine ki kümtsü lo amqo kümtsü no hipau pesü isina küghani. Kükha no Alhou jukuvu shini, ipi khashi ningu atsa to. Kükha no Alhou jukuvu shini. Panongu no apostle no kütsükeu ngo kuposhu lukeu eno kuposhu keu ghulhu ngo akighini lono ado peitha ai. 43, akümzapu eno akichikhi kepu kutomo apostle mvecheo no mlaloi. Eno kümtsü no, sorry, eno kümtsü no msakoko khoi. Hiye ghono tsa kiven shi, kümtsü no msakoko khoi shike manke. Ipüzü pul vekemi kümtsü kumqo ngo eno thimetho kha kümtsü akü shei. Panongu no akialu eno tinhemgha je püzü milakhi kina keu avepu shi aghi keno tipau kikhi lono kümtsü lau küsaje ai. Tsala kipetsa achine kila kümtsa oi, panongu ngu kila kümtsa kuchukusho shei. Alo kikhi eno, alo phaphale keu lono pano chukupu chuwei. Alo shekhe eno timi kümtsü lopu shilo ai. 42 nono 47. Hile atsa nethi küptsal kipu kutomo ani. Ikemu isina ye pukeu kümla la ningu mla kha ke tipau lo ningu ye kükha no Alhou jukuvu shiluma sake ipi ghono ikhone kinono. Hulai lono hakutho kütsü shighi Alhou tsa ipu ikhone shipini shiani. Ningu no ishi jukela. Kaku kemu lakhi, mission kaku kemu lakhi no ishipe. We the church are called for the same purpose. We are not an angelic being. We are not an extraordinary being, not a perfect being, but we are extra group with unique agenda, that is to save the lost soul. Ishipe. Alhou no ningu kuktsü kitipu ye, ningu kümtsü akimiji lakhi lo ningu kuloe. Küpülemi kümtsü akimiji lakhi lo ningu kuloe. Alhou no o khalu pa kitipu ye akimiji lakhi lono iküjo khalu pani. Akimiji lakhi tipau lono kuktsü pe khipani. O khalu vekeu tipau lono ye kungumi lhova ye kumoe. No ye kungumi lhova ye kumoe. No ye extraordinary, timi pakta ke pa kukela lakhi ilhova ye kumoe. Momu no ye perfect. Thokha kupu külai vekemi shiva ke kumoe. Ipi kaku keu hipu no ishi pikeu ithulu kela ni ighono imlo ki ke shipiloe. Tomo no nye kupuluva kashi kümsüve chene. Ikemu ili, ningu kupulu mphe, ningu extraordinary pakta keu kumoi. Ikemu ningu ye extra group with unique agenda. Ningu ye timi nguno pakta keu mqo lakhi ipüzü tiye. Atsa neti momu ningu kimiji tipau akithe pakta keu timi no pechemo keu tipau sasü che keqo mqo ke eno tiye khuno chine no mshemo keu tiye timi pahave na keqo, aghungu lo pahave na keqo tipau khalmai sa keqo mqo ke. Ishipi ningu hile hi kaku kiu hipau no pikeu tipau ino phil keu pesü ningu sajai. Apostle Maki 2 ajo 32 no 37 hipau lo jukela. Akukuhou, Kristo kukuhou ipeghi tüghü text, Bible hipau, atsa hipau lo jona paye. Hipau lono, atkhud hipau lono, akukuhou ipeghi tüghü shila. The first church. Akukuhou, atheshi iqi phekeu tükhü doye hipau dolo ngo aniwe. Ike Apostle Maki 2 ajo 32 no 37 hipau dolo ningu no ithulu akeu puye. Hina akiteshi ipeghi, eno panongu ye, hili akukuhou hipau, atughu lo panongu kumqo pesü, kupo shukeu kumqo hipau ye. Panongu ye, agha agha shiki kaha, lüthülü kaha, amqo amqo shiki kaha, kim, kümtsü lakhi shipüzü Jerusalem la. Ashai kütüta o kumqo, ai kha kütüta no. Aphivila kemi, achekhumi, inaghami, tighala nana ghi, tsibu kemi ghi, metsügho kemi ghi, Pharisee mi ghi, Saduki mi ghi, Juda mi ghi, Juda kumo mi ghi, Samaria mi ghi, ajeli kütüta ghi. Ikemu kuno, panongu no Jisü Khristo no panongu khalve kitipu michel vepüzü ithi toi vekena, khakulu tipu panongu no, ithi toi panongu shilve kena, timi hipaqo ye akükümsü lakhi shilve, amlo lakhi shilve. Panongu tsapi le phekümtsü lakhi shilve. Lakhi na lakhi kime kile kitipu khila tsalamtha. Ili ningu no philani shi, nye atsa hipau Bible hipau pini pini shamo. Ikemu ningu no phikela, ighono mütsümi shi philakeu tipau panongu lakhi shive. Panongu ye aghulu ghi lakhi shi chuve. Pharisee mi ngo, Saduki mi ngo, Juda kumo mi, Juda mi panongu ye khilemu aghulu lupa lakhi nalo chumo ke. Panongu tishi chuve pi, ithulu ani shi 32 no we. Achukhu lono kupo shu, akighini lono kupo shu. Juda kumo mi no iqapüzü vekeu lakhi lakhi lemi Juda mi iqamoe. Akichikhi puai. Panongu tsale phekmo püzü panongu ghilem pikile moe. Ikemu kuno aghungu kimthe no panongu shui kuve kena. Apostle Maki 2, ajo 1 no, Apostle 2, paqo jona paye. Aghungu kimthe no kuno timi lolo lo püzü timi khalve na, timi gholo mlau vekena. Panongu lolo tipu kipe kulu kya vekena. Panongu lakhi shive. Tsübui metsügho kitipu kahave. Pharisee mi Saduki mi kahave. Juda mi, Juda kumo mi kahave. Lakhi shive. Aghulu lupa lakhi no chuve. Ye atsa kivi hili müzamghani ningu no ithulu ani. Panongu kümtsü msa khokho khwe vanshiwe. Atsa kivi hipau ningu no ithulu ani. 33 la msa khokho shi. Ampeu Alhou kizü lo ngoe. Ishi küpülümi qo ye msa keu kava na shi. Le. Ishi küpülümi qo msa keu kava. Ighi keu kava. Lakhi na lakhi msa kihu. Ikhilu keu kumo püzü. Alhou ghi msa kihu mla keu tükhüdo lo ngo va ningu ye. Alhou pesü süthapini keu tükhüdo lo ngo ani. Amlo ghi mepu. Ikemu hipau lo pe akitipu ye. Panongu ye lakhi shive. Panongu ye lakhi shive püzü. Thokha lakhi shi püzü. Panongu no aghi keu pesü kije chu, kije sho. Panongu aki alu kümtsü je püzü chena. Kaha kimi ku khemlana kaha kina tipu khemlana. Tsükile jekile tishi khuve, ena tishi khüche. Epüzü tipu lono ikoi shekit puno ishi ningu akukuhou khakulu nono ithulu keu, ino ithulu keu ye, okukuhou, ikukuhou putoka kit piye. Apostle Maki 2, hili putoka niwe. Epüzü shiptolo atsa tipu ye. Vekpha süsü hi cheniwe. Müza müza. Naghto lo püzü. Gaba, shi müza müza uve cheketoi. Mama azla tu vesü kela tipu itha süsü uve cheketoi. Tipu kükümgha tipu ishi nono ino mighe lono. Itaghi ikjo no sü kükütha na kütami no mighe nekto anke. Ike tongoro, Kighithimi no pikeu tipau ye, vision is to pass from generation to generation. Ningu kimiji, ningu kümla püsaje, kiki kuchoi sü lo ningu tsükena, Kristo no pau khakulu vecheo no ningu tsükena, puke kümla, khakulu kümla tipau ye. Tiqheli, tiqheli lo pimhi maye sakeu. Ino itiani tsü, itiani no pano itiani tsü ishi pesüsü wa maye sakeu tipau ke. Ikemu timi kham shemzü lo ye, khunala shemzü lo ye, khunala kuko ye, tipau shimla püzü. Pesa itiani tsü mla ve püzü. Pekho, peshe mla ve püzü, hekho mla ve püzü. Ala kakhe tsü mla ve püzü. Tipau lono kugha pha vecheni, tsüqhü pha vecheni, hau vecheni, ikemu khunono tipau pesü chengena, pano kümgha ishipe. WSBAK lo, ishi ninguno, ningu brochure ipu tsüpa keu hipau lo, kümtsü ithulu vanani. Ighono ikhon, nene kino yepani. Kümtsü no mla keu akukuhou, akheno, lhotsüni tok tacha angela, akichiu no mission lo chosüpüzü mlani. Dimapur Church, Thaikü Church, Purana Bazar, Thilekhu, Diphubar, hipaqo chi, hesa ona pa ye, mla keu tipau ye, akukuhou lakhi no mla keu ghi, hingna chun ye masa keu tipau. Tono, ikhoni kino, pano kono tili mlani, tili missionary jani, ipikil ye pangi. Tono ni kukuhou no, ni Purana Bazar kukuhou no mla keu tipau, ikhoni kino ye pangi mu nong pela tipau amlo, kitila shi spend shamo, ikemu hipau lo ku ye pangi na, ninguno ithulu ange. Ishi. Ninguno mla keu tipau lo, mission kümla, WSBAK no mla keu tipau, ni khemla ghono apa kümla lo angi bini ghono, amlo khain, Alhou shikimtani. Mla mai sa kipu kümza mani, ikemu no mla hu gha keu tipau lo khan kü Mission Sunday na, ishi Mission Sunday kutolo, ninguno keu mla süsü gha ingena tipau lo. Mission field, kümsü kela West Kameng, West Kameng, tiye, Thaikna no juani. West Kameng District, Arunachal la. Ike pano no jua keu lolkhi na, khan kü Mission Sunday na, ishi Mission Sunday kutolo, akibo, she pungu no lhobdi, Alhou la ighil keu. Mission field tipau lolkhi na, pano ye the akho ki küthü mlani, the mla keu. Akho ki küthü mlani, ighono akighi cheshi mlani. Hili hi maye sakeu, ino hili hi yepani. Avepu shaghi, the avepu shaghi pi page ashekhau zülo. Ketli akho ki lakhi shikepu anike pi yepa keu tipau ghi magazine lo ipeghi mphilano, nye printing lo süveke kemu panono, itaghi, Thaika kuhono no pano ye akho ki kini shi ani kemu itaghi ti pano shiveni kepi pükhaluve, izi the pano huthuva. Inke ighono Alhou kümla tipau apa kümla lo ani kini ipi nongu le pilani. Ni Purana Bazar kukuhou ghi, nonguno ikho Darjeeling la kuhou lakhi akeu, eno ithe nonguno Dhemaji la mission field kakhipüzü mla keu tipau chilupüzü yono mla ki qishani. O nisü tsülümphi, tena nimlo sani. Ikemu nimlo kiqi, ningu kighini nungu sa sholani, nungu shoani, nungu gholani kepi, hipau pesü pilani. Ningu ithe, kümsü kela. Isheli ya ken kimjila veketoi, Arunachal lo ngo, Assam la, kaghi ula, Khristomi ghime khighi tipau ghili kaghabzü aktsü sapabu itholai. Aphi lümlümi ghi küpütsa chekeu itheye o loi niu khalai ghiva. Niu khalai ghiva na shi. Khatkhati hi, Khatkhati Nagaland gate shela ki tikitolo RSS qono mzamo le akümla shiani. Christian qo la khani. Ibzi itheye open shi healing crusade, revival ar. Hipaqo shingit bu ban shivatsa, la khavatsa. Assam ghi la khava, Arunachal district to monna la khava. Tishemu mlangi nunghi, ngem la khakhava. Ighono panongu pekpeche khipu khige shilamoi. Igem la khasüsü cheni. Tina ningu ighono amlak sapshani. Tishagap namu khankung khashi dolo ni zikhe nagami. Zikhe phagna na jua gyu kawaram. Tiye ikhoti Khatkhati la. Khala chiu ti kümsüghila amshi atsa wo pighi akeqo Nepali mi momu hi Adivasi qo khalam qo tipaqo lo ministry shaghi mission field lakhi ange zikhe nagamiu. Eke pastor na hipau dolo ala Kuto panongu no mla keu tipau itsüpu ani ke, panongu no aki khüja keu, aki lo püzü, door to door ministry püzü panongu no aki kümtsü lo ono. Alhou tsa pesü timi psychology küsükinimi lo mla keu tipau. Heli ghi mza mali mla niwe. O kighini vecheono. O küpülü vecheono. No WSBAK lo kütüna keu, eno kütüna tsa keu lono mla lo keu ke. Alhou no o kümgha tsüpeni. Ampe atsütsü, Mission Sunday shipüzü nongu no mla chekeu tipau lo khashi. Itaghi khaniküna khashi tolo mla hoghi vekeu tipau jukela ye. Ye ni küpülü mkhoi keu ta lo kela, ipi ni nongu shikimthe ani. Ningu akheu no nongu shikimthe ani. Mission department no ighono nongu jamlo ki kishani. Ni kuko ighono pukaptsa pochekeu tipau lo Alhou no pamlo ki kapeni. Amri Karbi, ishipüzü, hile hi kakulo ye pa ketoi. Karbi mi, kemu pane Amri Karbi, püzü ikho Meghalaya la Shillong ton chek chila. Tile hi pane aphu akhe kini khalani. Government no census kikhala phu kikhala. Kikhala tile hi ampe tsügho tsüni shiva, kimi epüzü ighena panongu küpütsüle, panongu gholo ti, Alhou kümla shitsüle bi. Ala kutu pu ighi kemu ti ningu no, hekime no shimla, shotomla, ishikeu ngo achepüzü, khaniküna survey shivena, ikho juve püzü khashi, missionary küthü pune kutani. Süksü shiva, ipüzü pune kutani ke khompi ke. Ike pana küthü ghenguno quarter mlani the. Aki mlani. Ike hiye sponsor khapüzü tishena office nana, hulai lana küzapüzü chena mlani. Ke chagap namu akümla pekhul ke boghono ki je pishipo ithulu ani püzü. Tighi, ighono amlo ki qila ki ningu zülo ngo ani ke. Tamo inkhu tsa pingiti nongu shikimthe ani. NBCC na mla ke tipau ishi kela Asia Minor lo. Asia gha khulo kümtsü dolo aki kheu kümla mla ke Nagaland state hipau no mlani. Nagami no mla ke tipau no kümtsü dolo aki kheu shiani. Highest mission kümla, pu ke kümla la kümtsü dolo aki kheu ye Nagami no mlani ke pi tipau phulani. Ningu no khanikü October la, khani October la, Bangkok la mission consultation lakhi la, meeting lakhi la oi. Ke tile hi ningu küpütsa jukela ye Nagami no aki kheu shimla ghe. Ipüzü itaghi khani NBCC küküpütsa la, NBCC qo lo ti NMM küküpütsa la uke. Hile hi khani kuha püzü, 25 kuha püzü, tishena ikhava, ipüzü aküpütsa shi aghi tui. Nyetli member shi aghi wa chengi ke. Ningu no mla ke jukela Nagami, itaghi hi North East lo ashaye dolo Nagami pavi mlani. Nagami dolo ita Sümi ghi agholo ye kumo ghi mlani. Ighono Alhou shikimthe ani. Ningu kümtsü no ighono pukapütsa ke tipau lo nongu kümla kutha tipau vecheono ningu mla langimi ighono shikimthe ani. Mla mai sa kipu kutomo ani. Mission field. Pepthu mai sa keu, ikhi mai sa keu, shikumto mai sa keu, miqhemle akitpu, kha akitpu, shikumto mai sa keu kutomo ani. Mission field lo quarter qo mla tsü mai sa keu kutomo ani. Küpülümi qo lo mla mai sa keu laghi kutomo ani. Kaku kümla lo, momu aki, school ki, school akithe pe phema sa keu, küthü no school ki kha khesüle pu shi request ani, nyem shimla no ngwani. Ishi keu, ningu no mla keu tipau lo itaghi, nongu pela, ighono akümto shipüzü, kuphutsü penke, and nongu kighini no tipau ningu kuphutsü penke shikimthe ani. Hile hi, ningu no apostle mi kaku lo ideghi püzü jukela. Ideghi püzü jukela. Kishi no küpülümi kivimiqo ye hipau lo ishi mla lo kea ipi jukela ningu no atughu no aghungu kimthe, Alhou ghungu, Alhou kikimiye tipau kughono timi no tipau alo kivishi Alhou no nila mla lo keu tipau lo haulele shi püzü ye, ino xü ghive keu pasü tipau khive püzü. Nia kitheu tipau pepu no xünke ipi ikhü tipau akitheu pepu nge ipi kishelu kena. Eno ino kishelu vekeu tipau lo, Jisü Khristo no, pishipo nino kishelu vekeu pasü lo ighi püzü, ningu ikhilu kena. Tipau no ipi chengino ipi ithulu ani. Eno tiye, loi tipau apostle mi akhe kini lo apostle mi qo shou tipau mla keu ningu no ithulu ani. Kugho panongu no, Jisü ghili chulu kena. Jisü xü itaghi vekeu, Jisü kükütsü tipaqo chulu kena, panongu ye hino kuchou kena, Hino kuchou kena, ipüzü ningu kha ningu no kha ke pasü tipau ye kumo kena we, ipi kuno panongu no tipau lo, pulo khalu kena aküpulu ke, ningu no chechike faith venture, aküpulu kupo kihu. Panongu no tipau pulu lupüzü pulu toilu vekela, tile hi aghungu kimthe tipau no panongu shoi ko kela, panongu ye, nye ilki kümsümave. Nye ilki kümsümave, ino kümsü chekeu ghola kumove, ino thosülo chechekeu laghi kumove, ino lakhi jupesü pa shoju kupüzü ino pa ghenguno kümsü chekeu pu kilive. Akükümsü no anyeküsü aghichi kupo alokono kahaki pa kümsü tupdeve. Lakhi lakhi jupe amla kiqeshi. Lakhi lakhi jukela kungumi toi thulu. Alo kivi ilki thulu. Ishikivecheno cheno, panongu ye, ngosümlave. Kushol kela, akivi ilki kughanishe, Jisü ghili kughanishe, khakuli ghili kughanishe, nna khighive ke pasü tipau, nna tipau khive kela ye the ye, keu toi alo ankia, keu toi aghakhi kea ipi, tipau ghili kughanishe, ye tipau lono kupo shiki hutono, hini no akuko atagho hutuki tipau, ningu no ishi ithulu ani. Ni Nagami ye, kotono ni Sümi ye, mission kümla mla kela, aghi süvekeu, mula le aghi süvekeu Sümi ye akükümsü qo le keu, nighi sana pange, ni Sümi ye, ina kheshi na ningu eghono le keu, pa aghi süvepüzü, khakna hipau kugha cheni timi ku, amtsü na pe cheni, kükütsü mi kije na mission kükütsü kena kümtsü na hipau pe cheni ke, ni Sümi ye mission history khüghila Sümji aje ighono pakta keu kai. Azü mlai ghi keqo ghi history lo kaku ghi kaha, ye phekeu kaha, mlai ghi pasü kaha, ghi che ghi meshi mla pani. Reverend Yeluvi no qono lho tsüni kütau no mla süsü ke te kave. Reverend Khala no qono ghi che ghi meshi lho ta chegho kino mla ghi ke te ghi kave. Reverend Nyozü no lho toku lo kino mla ghi pu kave. Written la documentation. Kaku tipau ye pesü khikhi pu kayo Sümi ye. Nge te le keu. Aghungu kimthe tipau no ni lolo ngo ke tipau lo alo kiu ghi ankemu itaghi ta le lo keu ipi kümsai. Ningu ye ikhi ghi ipüzü Alhou ghenguno mla luma se kutomo ani. Alhou ghungu kimthe tipau no ni lolo kipe kulu pesü ningu tsükeu, ningu kichemje ki tipau lo mla ma se kipu kutomo tipau ningu no ithulu ani. Ningu no mla pa ki shokhi, Nagami no khetone chighi puni, ipi püzü pu mla no anki pa khana kugha cheni. Ike NMM office lo ighi püzü tipau ghili ino panongu sasü küpütsa, director ngo hipaqo sasü, yele chepi ningu kugha cheni ke tiye keu toi kena tu mütsümi shepi tsüle. Akho huli ghi tipau ghili nju, hili ghi tipau nju acheni ke, ine mission lo ngo anki hu, akhana nju püzü pi mla no acheni ke, ishi pi kela, panongu no pikeu tipau ye, missionary likhi kumoe, ikemu sponsor. Khono khono puwa anke no panongu ghi sükha keu kine, ike he tova ke, ikemu lama sa ke, ipi, tipau pesü pe. Ashaye kümtsü no ito akeu, ito akeu tipau lo, Tsüngumi ye ashou kümza mokhani. Chakhesangmi ye ije ikemu country mkusho lo mlani. India lo na pa kha panongu ye. Cholim no China lo müza wale mlani. Communist country lo müza wale mlani timi. Ipüzü ni Sümi ye, ni WSBAK, aza shi müza wale mla lani ke pangemu. Ina khache kighi lo pütho püzü nighi shi ghangemu. Phuighi kela ningu foreign lo mla kim khana shi. Timi zükujo kipu. Inke te ku ghenguno nomu ningu no le ke. Hek tsüpüzü, ghak tsüpüzü. Süchou shimla ke tipau kahai, kha kulu kahai, patience tipau kahai ke ningu no. Bangkok lo khaniu ningu hi mission consultation lo küpütsa kela tili hi. Ni sakpeu lakhi Sunny Legordo. Asia lo, eka ye khala pa ye mission kümla lo, ighono ajekipimi kaku kiyemi ana küksüm ke, pana shipe. Pana shipe. Asia Minor lo, akimi kümtsü lo, Christian mkhono, kishi kishi mun China lo, million lakhi, Bible million lakhi supply shin. Lihi, küsü no tipau pesü. Panongu tsüne ipi. Akimiji shipüzü mla süsü kitipu shikpuve na. China mi te müzü male, aye khala China mi küpülümi je khau ba te. Akichikhipu China mi küpülümi kümzami koi sheva. Zi te China mi na shagit bu ye. China mi kishikchimi ta million lakhi. Panongu tipu ithulu kitipu toi, panongu million lakhi Bible pesü Burma la. Burma ghi communist keu. Christo mi. Pekpe shighi Alhou mla lu pechemu keu. Tlihi. Panongu ghi tsüne, ipe na mla kitipu lo. Panongu ithek tolo. Ithek tolo panongu 3.6 lakh, lakh kütha na hazar tsügho, lo tsügho khala tsüluvai ipi October khila tipu pesü report tsai. Izü panongu ito ange tono ningu kümtsü mla khama sa ke ipi tipu pesü ningu sasü küsa jai. Inge target khipüzü akimiji khena poche kitipu lo ningu kümtsü Alhou no ku khavepüzü sasü chenge. Ningu tipu lo tsakhtsa le mla mla kitipu thuda cheni. Alhou ghungu kimte no ningu peitha kitipu ningu kümghatsü kitipu akichikhipu e. Western Sumi, WSBAK hipu kukuhou peitha keu kümghatsü ke akichikhipu e kimu. Ningu itaghi mla lo kipu kutomo. Neno mla ma sane küpülümi qo. Mla ma sane. Alhou ye ni kime pütsa. Ni khal pütsa. Ike tipu lo peitha mla keu kutomo ne. China mi na back to Jerusalem. Back to Jerusalem. Ipüzü mission pana ye. Kishi kishi mkaha ke qo ye khala mla ngebi. Ide chilo nino mla ngebi. Thoslo itim nino mla ngebi. Te nino ide chilo mla ngebi pana ye. Ighono pakta keu shi. Tusha khipüzü. Missionary lakh kini. 2 lakh missionaries. Aye khakta peni bi. Pana ye chene ito ange lakh lakhi pewa vanshi cho. China mi. Ningu na China mi ye Alhou tsa ilo mono, panongu ye Alhou tsa chimla na China pa ningu kumoe. China mi alokhi tani. Naga mi ye 100% Christian ke, akhe zara akhe Christian ke, he mzam ghalim la China pa ningu timi pukümsü mla moe. Ipüzü ta ide ki Sümi jukela ye, ina Sümi phu jukela ye, Sümi ye ta kahamthe. Ighono mla sai. Ningu mla ma sa ki kutomo ne. Sümi pela tsakhtsa le mla penshe. Ni Sümi pela tsakhtsa le mla penshe. Kohima ilaka la chighi tache shighi tsüni gholo kila missionary. Kohima ilaka la missionary ikeu C.D. King. Ampe tache tlingo ke timi lakhi mi amlo pepde mla vepüzü wove. Eke pano wove kit kau pano pisipa ki qo tipu no abot pu ipeghi kela ishi tsüngpa van shi. Tsüngpa van shi ningu ye aküpülle ye. Le. William Carey na India le ighipüzü akichikhipu shi Alhou kümla mla ke ampe tsüni timi lakhi mi amlo pepde mla ve ampe tsüni. Ipüzü ampe tsüni akütsüni shekhalau no pagholo mla chekeu carpenter. Pau carpenter Krishna Pal tipu küxü shipde, pa küxü pepde loe. Ipüzü tipu no mkha kana tipu no ikoi sheu ke tipu no ishiye akichikhipu aye khakümsü. Eno India mi ye William Carey ghili kügha cheni. Khaghini Calcutta la mission consultation lakhi la o lise. Ngela Cholim lakhi family lakhi na, Cholim kibo lakhi missionary. Pana ye ikho North India la, Mussoorie, North India Mussoorie la, lehi pana ye ministry ani. Ike khetini kina na tachin na o tipu lo ngo püzü aki kümtsü ika tola la, kümtsü Alhou kümla keu, mla keu, mla keu, pepde mla püzü. Khetoni kina na chighipdi akhi, sorry, ampe tsügho tikhau no. Ampe tsügho tikhau no, akibo lakhi ghebani. Ipüzü ithe chighipdi lono ishite mku pitik tolo ye, küpülümi müza male, kighithimi, lecturer qo, professor qo, momu government officer qo kümza mo shiva kevi pano tipau report tsai. Sümi ye, khashi timi kije Baptist lu kea, timi kije saghi lu kea. Khashi timi lakhi Baptist mla phe. Akibo lakhi saghi mla na phe, pe pa. Ei, namo! Ipi piwe na shiwe. Ame kha, ide ghive. Alhou ghungu kimthe no mla ke pau timing achenge, Alhou ye pau ado agholo ke achenge tono, Alhou ye le ki lho kumo ke. Tighenguno, Alhou ghungu tipau lo ningu sasü cheke tipau lo, Ningu ghi Alhou no akichekhi pishi ningu hakte keu ghi timing acheni ke. Apostle mi küxü la, panongu no hili jukela, panongu ye atsala lono timi khedani küthü kutolo baptize vepi, lhobdi lakhi lo ye pano shipe. Ikemu atükhü dono kütüta ke. Tighono tighi ithi kütüta shimasa. Ishi ningu no mission field lakhi kaküpüza za shi aghi lono timi za male ghime masa ke kumo ke. Alhou no mla nani ke, eno Alhou ye mla chekeu lo ke. Assam ye, ningu zü no Kristo mi shikemi kutomo ani no shipi. Kristo, Christianity ye Assam lo pa ke. Ikemu ishi kutolo ni thiyo no shipane. Ikemu Alhou no sasü cheni ke. Alhou no sasü cheni ke mla nani eno mla ani. Underground, küsü küghü, aki lono fellowship shikeu, küpo shikeu, kümza mani. Ipüzü, mla süsü chekeu tipau lo, o, ni Sümiqo pelo, ningu pelo tipau, ithi püzü, ningu ye, ithi toye no, lele shimo püzü, Alhou ghungu kimthe no ningu sasü chekeu tipau lo, balance no, Alhou kümla mla masa keu tipau, ni tipau, ikhone pesü pilo ani. Akiniu no, hile ningu kha no Alhou jukuvu shini, ipi pe keu tipau lo, kughono, unity, kükha kulu, tipau küha kena, khilemu Alhou jukuvu shi mlai. Kha tipe ani shipe Bible lo we. Ningu no kükümsü kükha mla kela Alhou jukuvu shi mlai. Ningu no, ningu kükümsü, ningu kighithi loktsü, ningu küpülü pesü pe kükha mo kela khilemu shi mlai. Ipi keu hile ithulu ani. Apostle mi ake kini ajo lakhi no bidi tipau lo jukela. Kughono aghungu kimthe no panongu shoi kughi kena, panongu ye kükümsü lakhi shive. They were in one mind, in one accord, ishi peni shi. Panongu ye akükümsü lakhi shive. Aqaho lakhi shive. Amqo lakhi shive. Ipüzü thokha pikhe khalve. Iwughi ningu aküu kepi kümsüve. Kristo ye ningu kütsü aküu kepi pie. Ishi ni Sümi ye, no Kristo ta, ni Kristo ta thono pe ani shi. Le. Ni Sümi ye, itehi, Sümi missionary küpo shukulu, SMK püzü, ningu April lo connect tani. Missionary mqo ngo, itaghi association lo mission secretary qo no, tilehi, advisor shipüzü kuha cheni. Tilkina, platform tilkina lakhi kecho. CRC, NCRC, Pentecost, Aizuto, WSBK, Nito Mount, Sabak, kümtsü ghi chekeu tilki, platform tilki kecho. Ashile ghi popini, aghungu ghi popini, kulo no mla keu kumoi. No Jisü ta, ni Jisü ta thono, no Lhou ta, ni Lhou ta thono, no Calvary ta, ni Calvary ta thono. Ishi ana shiwe. Ike hipu no, kiu Lhou kümla mla luni kea? Kiu kha no mla luni kea? Tono ningu ye. Kha no Alhou jukuvu shini, ipi pe keu tipau khashi, hi atsa hipu lo, atsa nhethi hipu lo jukuvu keu tipau ye ighono thoni ani ne, küpülümiqo, ni kukuhoumiqo, mission kümla hipu mla masa pütsani. Ikemu ni kukuhou no lakhi shi mla mla mla. Achinemu no lakhi shi mama mla mla. Achinemu ngo, küpülümi lakhi shi mama mla mla. Akükümsü lakhi shi pekha mama mla mla. Mission department no pano kütami no kumla ni la mtha. Pastor no pano mla keu ti aküpülü, believers, aqo no mtha. Mla mla ye. Aghungu lo Alhou ghungu kilemu akümla shimo ke. Alhou mlo tile kilemu ngomo ke. Tono ningu, kükha kulu shipüzü. Ningu no lakhi shena pa ye, Alhou no tile ghinai. Kughono timi no lakhi she kütsüva ngina tile Alhou ghi cheni ke. Nineveh na ghami ye, pano ye Juda memu kumo. Kisheve kila ghami kumo. Ikemu kughono pano pa venke Alhou no, pipto keno, pano ngo akükau qholo no lakhi shi iqi aku amighi kutola lakhi shi püzü hekütsüve ke kanimlo ve ke Alhou no tile keno shi, ano khalo no shi. Le. Kughono timi no lakhi shi va ngino Alhou ye tile ikeghi cheni, tile ikeghi ve cheni. Babel Tower. Ningu iko Alhou toni. Alhou kelo no kumo püzü akumo kütau no. Hekütsü püzü aki shi tüveke, Alhou no tile panongu no hekütsü veke ikeghi no shi, ikemu ti Alhou keu kumo ke. Ike kughono timi no aki veu kütau no kumqo lo va ngino tile kha Alhou ighi nani. Kughono timi no alhoksa küdau no, kütsapu kütsala keu küdau no, kimthi kimkhe keu küdau no, kümqo va kena tilehi Alhou ighi nani. Ikemu lakhi lono kükümgha, lakhi lono müsüni keu. Ishike. Ningu kükümgha qelmasa. Kükümgha qelmasa. Alhou küpükini kükümgha tipau ningu shilmasa keu. Kükha kulu lono, kükha keu lono Alhou jukuvu shini ipi pi akeu tipau lo. Atsani tipau lo kükha tipau ye ighono akuto. Unity. Kükha kulu tipau ave pushike. Lakhi no lakhi ikhilu, lakhi no lakhi ishighi. Pütütau alakhi ithighi, position ithighi, chechemasa. Ishi no ni pastor sign. Ni pastor mqovila picheni, akho mqovila picheni. Ni Alhou kümla kishimi kibono ithughi ke, ni punizana atha akho tila ithulpüzü tipau no, akho ajukhu khüpüzü tipau no, spoon khüpüzü tena tipau no ni khakho pange. Tighono ni msa chemo ighi chemo, ni qe vecheni. Ino pune bi vecheni, ike ni pe ani. Akho kutomo no, deacon board chairman khüpüzü ji shi, sim kho kutomo no, deacon board chairman na, chine chini kümzü tsükhü pesü ngo vekeu. Achinem kutomo no, ike politics lo chosü vekeu. Akuko lo amqo amqo pighi vekeu, küsampam pighi, kijemkushim pighi, apam pighi, akwami ghi mthave. Hopa noqo mqo mtha, hipa noqo sasa küsamshi ishikeu achinem kutomo ani. Deacon kutomo no, pa kümla püsaje tipau boundary khipake HSC pe chine chini kümla lo chosü vekeu kutomo ani. Mla mla ke. Tipau tiye kumo va ke. Kükha kulu kumo ke tiye. Ngam pütütau bema ko pütütau ku pesü ubeghi le bepa tsa nge tipau msakhi. Apostle ma ke lobdi lakhi le pa keu, lobdi küthü le pa keu tele. Kümtsü no msakhi khi ibeghi le ku bepa nge na tipau pesü checheu ve na pa ye tile kükümgha nge ne. Kükümgha nge ne. Nepchene, hiye nye church administration kütsa hake toiva ke kimu, isina pastor sa nge, tila mtala ipu pekhe sa ne. Inepcheni, achinem kho pisa bukelo pipcheni, pisa, akho pisa. Bukelo, nung kümla pisa je kumo ke. Ikemu, deacon kho, pastor no sign shimo kela pisa petha kelo ipipcheni. Kughengu küpülümi lakina, topu chibemi lakina, amighiu lakina, kiniu lakina, anhezü piji süpüzü so Alhou mla vekeu ke, Alhou no pucholo ilova ke. Tighono tipau ye chine chini ke. Ekeu pastor no tipau lo chini pukuno peithana inke tono, achine no tipau lo chini pukuno inke tono, DDO sign shipüzü chino peithana inke tono, tipau heche vekeu no, akuko kutomo iza chingine. Pastor iza ve aku iza va tono. Deacon iza ve aku ye iza va tono. Eke hipu problem pe chingi. Kuloni kughuvi keu kahakeu. Unity, kakha kulu kahakeu. Vethalu keu kahakeu puno hipu ko ipi ve chingi. Eke apostle ma ke kinle de no John apai ningu pui thulano shi. Akijeu ghi, itsa ikighive na shi, msa koko shi. Akusho ghi ikighive na shi. Ye ine pigha cheke iu kash kela Alhou keno wa. Iu kumo keno wa. Ipi jena, kakim tsana shi. Nono ayet pe pesü pi kijele pe amo ke. Ikemu, nu ye mla ma sangeno we, küpülümi qo, ni ye mla ma sangeno we. Nya kükütsüm ke, na Alhou mla la ke heno wo, ene pe akeu heno wo. Business leadership servant. Tüta khemlono Alhou mla luma sai, eno tipau lono ningu ye kakha kulu shi luma sai. Nono tsünani, pano cheonani, hupuno pinani, ipuno mlanani, ishi pütüta part ke. Ike ningu kümtsü chena mla luma sai. Missionary mqo küxü ghili kümsü jana paye, ighono kime ke puai. Ighono kime ke puai. Ina alokuthu ipu pe achene. Ina ataghi shi, lo toku toku lo missionary shi sü kela. Aphula kila ngo ke, aphula ngo pe mabza aghasa la ngo ve ke. Akhitsügho, alha la ngo ke. Ishi tolo missionary mtishi keu kutomo ani yo. Ni ino mla ke pulo, otla ke kilometer 40 ta chala chepa nya tsala kin. Ishi ghi missionary mtishi mla ke kutomo ani. Ni otla ke. Tine jaje shi e he shi pa chingi mu, tsala ki pesi, tsi tishi chepzü mla ki mengi. Ike panongu cheu nani, nono tsü nani, nono inkhu nani, ni kukuhou no panongu chakha nani, sponsor shi nani. Ishike, mla mai sa kümza mo ani, küpülümi kivimqo, müza mgha le ani. Ike ningu aküpülü lono, akighini lono, pishipo Alhou vilo inchipüzü, keu khe mla mai sa na ani kena tipau, Alhou vilo inchikutopüzü, ningu ku mla mai sa kea, pi Alhou vilo pe ani nolo, Alhou ye, ningu launo, ighono kijikshoi, lakju shi acheni, ikemu, ningu no mla kutho tolu chemo ke. Tipau lo ningu kümtsü no, peqhepülü shipüzü Alhou ghono mla la mai sani. Pikepu ani, pinshi ani, ikemu ado hi toi ghiva ki tongno. Nekishekha ghi atsa lakhi pu pinshi ani. Ni kuhomqo, küpülümi kivimqo. Alhou no, shili no abo thulop ke toi, o kupa keu, i kupa keu, ikjogha kimiji lakhi ke. Lakhi lo ke. Inke tiye khakulu o tsüpa keu pesü, kütami lau mla penke tipau no pa kimiji. Alhou no o kulupa, i kulupa keu tipau ye kütami kusaghi penke tipau no pa kimiji. Kükha no kidena, küsükhi kutu kile püzü chena. Kuloni kuvü keu nono lakhi shena pa jukuvu ghono pütogho penke tipau no pa kimiji. Tighenguno, ni kibo ye, ni luthi ye, ni kukuhou ye, keu mla lo ani kea ipi inji nolo. No ghi no inji lo. O kibo ghili olkeu lo inji lo. Ni kukuhou ye mla ni, akighi che shi mla ni, ikemu ine pinkeu ye. Sümi kukuhou kümtsü no ami kucho shi mla kea ye. Bible ipu lo mla le pipe akeu khe mla kea ye. Mission field qo ye shuna nomu khaipe, khailo nani tono kua. Ikehu ni küpülü tipau khemna mla ni apa ye mla kipu kutomo ani. Alhou no ni kime ki khemna ni ghi mla ni apa ye. Ni Purana Bazar kukuhou, Sümi kukuhou ipu ghi mla kipu ghono kija ni. Niu khani, nongu khani. Mla lo, Alhou ghono itolo. Khilemu kümsa kumoe. Phekhisü kitipu khilemu kümsa kumoe. Isi kitipu khilemu kümsa kumoe. Pithinani tsae. O kibo lo, o teni lo, ni kukuhou, ni qo ye. Athi pithinai. Alo vinai. Kaghi. Ichi meghi khusü kitipu ye. Ghile hu kela lo ki, isi ghile hu ne pankeu. O lüthü khüla chinani, o kibo lo chinani, o kuhou lo chinani ke. Alhou no kümgha tsüpenke. Alhou tsa ipu pesü ni kümtsü lo küsa je ani. Madam. Atla ke ningu togani. Ningu shikimthi keu Alhou tsü ghi akighini shini, utla ke shi pishikho pesü nguni. Küpülümi kivimiqo, Alhou no kuluvekemiqo, paji kimthe no khuluvekemi, khuluvekemi, küpülümi kivimi, no ye keu toi mgha kelai, no ye keu toi mgha kelai, no ye Alhou no o khaluvekeu, o kümgha tsükeu lo kughono tipau, meka tipau kümsülu cheni ma. Eno tipau thelo ovilo mlalu le, mlalu le, ipi pikeu khemna ye, mlalu cheni ma, tipau lo shikupulu cheni ma. Isina, ni WSBAK mission kuho akeu hipau lo. Mission Sunday kuho akeu lo, nyo pela, khakutha lakhi, shilo pa aloke, ipi ovilo pini shiani. Eno tishi peni shiani. O kibo ye, keu pesü Alhou tsü nkea. No ye keu pesü Alhou tsü kulupa nkea. Mla kepu kutomo ani. Macedonia lo toi. Ko ani. O ko ani. O ko ani. Alhou no kümgha tsüpeni. Sina omlo no khakutha shilupüzü. No, ampela ka chighil kem, akhel kem, khedoni lakil kem, akhila chighil kem, mkul kem, ipi omlo lo khapusu ngo aghi na paye. Nye, sina opela. Tipau je kughi akighini shipeni ke nye, oshikumto ani. Ni kukuhou lo küpülümi kimiqo nongu no kheje ishi akümla gho süva kena. Alhou no nongu kümgha tsüpeni. Kümgha tsüpeni. Akhine lo the akemi khasüghi peni ke ghono nono mlava ke. Alhou ye, Alhou ve ani tono. Kughomi khetone na, haulele pe au kukhu ani ke. No ikhilo ani ke mgha peni. Mgha peni. O tiani mgha peni, o tiqheli mgha peni, o kizülo mgha peni, khaklo o shilu peni ke, ino Alhou qhi achekeu kükümgha pesü o shilu petsani. Eno kümtsü züqho shi, kishakha kighini shipüzü ningu ikhai peni. Aki qheu lo atsütsa ye kümtsü shiwampe o shikimthi ani. Isina, Ni Purana Bazar Sümi Baptist akuko hipau lo, küpülümi kivimi, kichiti kijeno. Akimthe tsala ke, tugha khani kükümgha tsala ke ipi chesüsü. Ochine kila iloghi lo kena. Kümtsü no shikimthi kibisü tsani ke uno no ni khalu ke. Eno no ni khalu ke thella, ni ye. Choksü lakhi ke mlani ma ipi. Kümsü luve ke, ighono nino omlo chuluva kepi, oshikimthi ani. Eno no ye, nighono mla nani kepi, aküpülü shiani Alhou. Ni khivetsü kevilo, ni khivetsü kevilo. Lakhi khivetsü kevilo. Ishi akümla ngo peso tsüve kemu kümtsü kümgha tsülo. Sponsor kije angeno kümgha tsülo, partner kije angeno panongu kümgha tsülo Ampeu. Kütüna no mla ke pulo, ningu no Ampeu Lhou, kütü Dhemaji eno itaghi Ampeu Lhou, ikho. Darjeeling lo khile mla angena, akuko tipau kümtsü. Missionary mi, tipau kümtsü no kümgha tsü küpütsü penki table lo khanjani. Ni kuko no ito agi tipulo, akibo kije no lüthi kije no tili phekisa angena. Nino Ampeu, oshe utu omla ki gholo, panongu khipesü ogizlo khitsani. Nana akibo tipaqo, lüthi tipaqo, aqo tipaqo kümgha tsülo, ipi ulo khunjani. Oshikimthi, isina, Jisasi ghipüzü outu, omla lukit pulo, alephemi, atsapimi, saphevekemi, ajeli thokhalana Ampeu omla vekemi, kümtsü kümgha tsüpeni. Amlo no ipeghi ghi outu omla vekemi kümtsü kümgha tsüpeni, ojen no ikhasü peni, oghungu kimthe kükümgha ngua ghana, ningu kümtsü khekto sasü wotsüpenge Jisü jalono apu alovilo khunjin kuani. Amen. Shei. Alhou no kümtsü kümgha tsüpeni.